Daisaku Soji Limited exhibited the Handpresso mobile espresso machine at the autumn 2008 Tokyo International Gift Show. The Handpresso works with high-pressure extraction using an air pump and doesn't require electricity, so it can be easily carried with you when traveling, such as to the beach or mountains, for enjoyment of high-quality espresso anytime and anywhere. The Handpresso, which was developed in France, is a simple, compact unit with a hint of elegance and is cherished by espresso fans worldwide. 今までエスプレッソをご自宅で飲むといったときにエスプレッソマシンというものが非常に高価だったということとですね、場所を取るといったことだったので、美味しく本格的なエスプレッソがどこでも飲めるというような希望されているお客様たくさんいると思いますけども、そういった方々にご使用いただいたら嬉しいなと思っております。It's very simple to make espresso with Handpresso. Simply pump the machine to a pressure of 16 bar, add coffee powder that comes in a small pack, and pour in some hot water. Now you can easily enjoy delicious espresso anytime, no matter where you are. 今回初めてこのハンドプレッソという商品なんですが、日本で展開をさせていただきますので、美味しいエスプレッソをどこでも飲みたいというお客様いらっしゃいましたら、ぜひご利用いただきたいなと思います。12月までには販売がされる予定でございますので、よろしくお願いいたします。DigInfo News.